Baengh orn nyei mienh muoz doic duqv buangh loh, zorqv yietv daaih zungv mienh muoz doic baengh orn yiem longx nyei. Nyutc jorm gau mv fungc loh, 91 norm zuoqc. Yie mingh jiex maengc hei lorz wuov nyorqv, mbuo mienh waac naaiv gorngv nyaapv nyorqv nor, nyaiv fai nyorqv fai, yie duqv mingh, yie lorz daaih mingh huaav wuov zorqv mbong-mbaaih. Mbuo mv buatc nyei clip wuov, dongh nor njiec mingh nor wuov mbuo yietv nyorqv jienv mbuo baeng jienv mingh gorngv zuqc ging guaix, zuqc wuov mbong-mbaaih nor katv katv deix wuov, yie mbuo nor, yie mbuo maaih mv gaux. Mingh lorz gaux dieh norm mv duqv, maaih i norm. Fu'jueiv oix mingh naaiv yaac mv maaih daaih bun ninh nyaiv wuov. Nyaiv naaiv mv baac longx nyei oc, mienh muoz doic, nyaiv hitv nzuonx daaih ga'sie ndopv mun nzengc, la'saengx mbungv nqingx nzengc, mba'dauh nyuiz nzengc, mingh exercise yaac dingc, yiem dingc biauv naaiv. Maaih deix hnoi naaic buoz cau daaih maiv zuqc nzunc, nyanc hnaangx cau liuz jiex mingh deix mv zoux nyuoqc. Yie mbuo mingh lorz gaax duqv fai mv duqv, duqv naaiv, mangc gaax hnoi mv bei. Zorqv mbong-mbaaih naaic zuqc zuqv wuom njiec, wuom njiec naaic mbuo mv haih zorqv. Zorqv ging nqoix nor naaiv, baac meih jienh naaiv meih haih zaah mingh duqv nyei oc. Zorqv mbong-mbaaih naaic ninh gauh aqc, dien aqc naaic se mbuo zuqv wuom, wuom lo naaiv meih caux meih mv haih zorqv, zuqv wuom njiec mingh naaiv, mbuo haih mingh nyaiv, maaih dorngx mbuo nyaiv wuom maiv wuom wuov. Jiex mingh gaax dieh lorz gaax duqv fai mv duqv mv hiuv lorz mienh muoz doic. Nyutc jorm hoz, nyutc jorm fai nyutc doqc, nyutc jorm mv zeiz kangv oc. Mingh lorz wuov ga'naaiv nyaiv mingh gaax lorz gaax buatc mv buatc. 94 norm ziangh hoc aqv. Seix mangc gaax maah, mv zeiz hungh hec lorh, nyutc ziuh ziuh nyei. Niaa, San Fran 52 mai niaa, zungv gauh fatv mingh, gauh fatv mingh ndiev mbuo niaa, mingh San Fran gauh fatv mingh huaav bung niaa. Gauh fatv mingh Sacramento. Hnangv naaiv. O, yiem norm dorngx San Fran mv go oc. Mienh muoz doic, qiemx daaih zorng naaic maaih hieh dungz nyei oc. Maaih hieh dungz maaih jai-zaangc. Bueix buangv daaih guaaic mv hiuv. Mborngx guv mborngx nqaai nyei aqv, wuom yaac mv maaih ga'naaiv naaiv yiem aqv. Jiex mingh gaax deix lorz gaax buatc mv buatc, mienh muoz doic, naaiv guai mingh lorz lorqc. Mv hiuv duqv gaax haaix ndau maaih oc. Sueih maengc lorz hnangv. Mbienv norm mbong za'gengh taux diuh jauv cuotv zeiv. Oc, mbienv norm mbong. Norm laangz naaiv gan jienv naaiv, mv diuh domh jauv hlen daaih hnangv. Cie camv lorqc, mienh muoz doic. Cie fungx faatv fungx faatv nyei. Norm biauv naaiv, yuoqv ga'naaiv lorz duqv dorngx dingh laangh aqv, maiv gaanc laangh aqv. Mbuo zuqc dingh huaav bung zeiv. Dingh naaiv, naaiv maaih jauv bieqc nyei oc. Dingh lorz dorngx dingh jienv ndau naaiv. Bieqc gaax maaih fai mv maaih. Yietc diuh ndiangx yaac mv maaih naaic, naaiv diuh maiv norm aqv, hungx jienv diuh buatc maaih deix norm naaic gorngv daaih laangh aqv mv laangh. Caux bieqc gu'nyuoz lorz gaax duqv mv duqv oc. Janx nyei biauv-dorn, lorqc jienv fai mv lorqc, koi gaax nqoi fai mv nqoi. Norm gauh mbu'ziex. Lorqc jienv aqv. Norm mbu'ziex mangc gaax. Gaax norm ov 3000 nor naaiv. 3000, 4000 nor. Gaax ndau norm. 2000 lengh. Naaiv mbuo maaih biauv wuov mbuo lueic, wuov lueic mv zoux wuov mbuo maaiz nor daaih mingh hietv jienv liuz mbuo dapv ga'naaiv, dapv la'fapv laaix wuov napv maaih. Ok lorqc, deix hnoi maaiz duqv biauv naaiv mangc gaax. Nor daaih maaiz naaiv duqv, naaiv yie bieqc naaiv gu'nyuoz naaiv, bieqc norm hei naaiv, bieqc lorz gaax duqv mv duqv. Zuangx nzoih biangh ga'nyiec mienh muoz doic. Haiz yaac si haic. O, maaiz nzunc nzengc. O, maaiz nzunc deix nyanc lo ga'biauh. Ga'fanh ziu ni. O, nor yaang nzoih ga'naaiv yaang maaic. O, gu'domx. O, deix hnoi maaih biauv yie daaih maaiz zuangx wuov wuov. Zuangx. Naaiv nor maaic zoux ndeic ga'naaiv mienh muoz doic. Deix zungv maaic zoux ndeic ga'naaiv. Naaiv nor yaang ziangx jienv naaiv mienh muoz doic haaix dauh wuov lueic mv yaang naaiv, daaih maaiz ninh mbuo biangh yaac maaih naaiv. Biangh naaiv, maaih nzoih biangh. Bieqc taux gu'nyuoz deix lov mienh muoz doic ga'janx zoux biangh naaiv nzueic ga'naaiv. Ga'naaiv naaiv yie gu'nyuoz, gu'nyuoz hei naaiv yaac ga'naaiv. Niaa mbuo maaic biangh daaih hietv naaiv niaa. Maaic biangh zorqv ndie jienv naaiv, zorqv nie jienv naaiv, zuangx niaa. Dongh naaiv mienh muoz doic, yie mbuo daaih zorqv wuov, haiz zorqv i norm gaax. Maaih i diuh ni dongh naaiv mienh muoz doic, yie mbuo daaih lorz naaiv. Yie mbuo daaih lorz dongh naaiv nor maah. Haiz ndaam jienv mangc gaax. I diuh dongh naaiv wetv wuov mbungv mbaih ga'naaiv dongh naaiv mienh muoz doic naaiv. Bung jienv deix. Naaiv loh naaiv. Duqv deix loh mienh muoz doic. Gaax maah nyei wuov. Yietc nyungc maaih nyungc nyei jaa-sic longc wuov. Mv bung maaih mborqc mv bung deix. Gaax mv bung deix mv maaih. Ei, mienh muoz doic, naaiv maaih norm ziuh aiv naaiv. Naaiv, ziex norm ziuh mangc gaax ninh, mangc gaax wuov ninh nyei dorn naaic lueiz lueiz naaiv zuangx duqv mv duqv. Hnoi yie maaiz biauv naaiv maaih seix mangc gaax. Zuangx biangh mv maaih nzoih. Janx daaih ginv biangh. Cuotv bung mangc gaax. Bung zuangx nzoih biangh, o, muoz-doic yaauc nyei. Mienh muoz maaiz duqv deix loh ni. Muangx duqv ga'naaiv nyorng daaih. Maaiz duqv i norm. Haiz mangc gaax. Mienh muoz-doic. Liangv gorx ni maaiz duqv i norm daaih. Naaiv diuh korn gaax. Dauh wuov bung naaiv mv zeiz. Mv njiec sai naaic. Mv njiec, zuqc koi wuov mv zeiz. Koi wuov. Ok, mienh muoz-doic, norm clip buangh mbuo nzengc jiex naaiv loh. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc, bun mbuo mangc mienh dauh sin zaangc wangc siangx. Baengh orn nyei maiv zeiz maiv naanc buangh mbuo diuh norm clip oc. Baengh orn nyei zungv oc.